Ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. BJP IPFT agre phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP, CPM, Congress, IPFT agre phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Omo Bamutia Assembly Constituency eba Budhjongnagar Wakhinagar. Omo Shambhuram ADC village. Oro sini o sarik jorao kaisa pandani bisingtwi oro 43 families ni approx 140 voters tini Tipra Mothani, oh, 154, oh, 54 families ni 140 approx voters joining rwphaikha. Borok swmai tangphaikha, Bubagrano, o Greater Tipraland demand no jotono borok thansa khai bwskang salo o Greater Tipraland chobao kwplai khainai hwnwi. Bo bodolni phai? Borok maximum BJP, CPIM. Kunu BJP ni khe kunu adong rok joto? Adong rok aswk kwrwi, local leaders, primary leadership mang. Bwskang salogo bwndai hai khe tang bwtang rok khainai bongni bagwi rok? Naidi, chini thanai je chongmari norok sio, je Baburam Satnami, bongni jotono borok eki tribe no borok, borok Adibasi ongsoni borok no, lukurok no, borok bo sini logi logi rwna hwnwi, Bubagra no logi rwna hwnwi, o Greater Tipraland borok bo support khai, sini thansa ni choba no support khai, borok bo sini thansa ni choba o phai Bubagra no kwplai khaina hwnwi, tini o joining panda joining khai khe borok bwskango bo je VC election hwnwi ba bwskang tei kotor chongmari o hwnwi borok Bubagra ni logi o tongnai, borok Bubagra ni ukuluk twi khe borok phan kwprak khai bono bwskang salo kwplai khainai Bubagra.